I know that I've been messed up. You never let me give up. All the nights and the fights and the blood and the breakups. You always had to call. Mi regalo de cumpleaños. Y bueno, solamente yo le escribí una carta. Y esperen, bueno, no me va a ver porque tengo que leer. Y salió. Bueno. Bien. Hola, Erika. Vea, estoy peinada. Ya. En fin, te quería desear un feliz cumpleaños. Sé que no estoy allí y tampoco me lamento de no estarlo. Porque si no fuera, porque estás lejos, nuestra amistad no fuera tan fuerte. Oye, te quiero y te quiero mucho. Eres una de las personas que más admiro. Sé que no eres la única, pero eres una gran persona. Te preguntas qué admiro y te lo he dicho muchas veces, pero jamás te he dicho la más importante, que solo tú me inspiras, no solo a seguir mi sueño o tal vez a ser mejor persona. Me inspiras a ser me inspiras a ser una de las mejores personas del mundo. Me inspiras a apoyarte, a ser yo misma y a querer estar con alguien a pesar de sus defectos. Te he dicho que puede que no llegue a ser la mejor amiga que quieres, porque simplemente me da miedo el solo caso de perderte. Te he contado cuántas amigas he perdido, o como pero en realidad no me importa. Solo tengo dos mejores amigas y creo que es la bendición más grande. Tengo la esperanza de verlas crecer y hasta envejecer, al igual que mi hermana y mi mejor amiga. También veré a mis sobrinas. No sé si nuestras tres hijas se llamarán Olivia. Creo que la tuya, para no confundirnos, sería Olivia William, la de Gerald Olivia James Sana y la mía Olivia Eduarda. Ok, no. Te quiero y juro que en Argentina te estaré diciéndolo. No estoy tan segura de que podamos estar allá, pero si estamos juntas sé que lo lograremos, así sea que no comamos un día. Y pues yo no soy capaz de expresarme así. We don't look like much, but no one fucks it up like us. 60, and you never even judge me. Hola, hola, feliz cumpleaños, que la pases muy bien. Y feliz cumpleaños, y perdón por no desearle el feliz cumpleaños. Le está deseando el feliz cumpleaños. Muy feliz o sea, por desearle el feliz cumpleaños hoy. Adelantado. Pues ya se lo presenté. Ya se lo con quien pide. Bueno, sí, wichi, va. Chao, feliz cumpleaños. Otra vez. Felices 15. Ay, 15. Me vas a llorar. Dale, ya. Cantémosle. La de. When I'm with you, when I'm with you, I'm steady with an army. I'm steady with an army. When I'm with you, when I'm with you, I'm steady with an army. Standing with an army. Dark times, you could always find the bright side. I'm amazed by the things that you would sacrifice just to be there for me. How you cringe when you sing out of tune. Yeah, it's everything. So don't change a thing. We both know what they say about us, but they don't stand a chance because